Lôn na lôn deungoe malah panitia nyan sarjana hukum. Geuh geutu'oh peue makna hukum nyang geupeujak di Aceh. Karena geujak sikula pi di sinan kan, beda lagèe lôn, mungkin lôn jak sikula di luwa. Jadi nyoe teutap tanyoe tabi apresiasi. Arti jih tabi penghargaan sekalipun gohlom na hasil. Seumangat mantong nyang ka na lagèe ureueng niet nah. Ya Allah, Tuhanku, nyoe na péng trok khanduri keu aneuk yatim. Meunyoe geupeugah, meunyoe na péng. Tapi nyang geuniet mantong ka geutuléh lé malaikat. Tapi meunyoe nyoe siat trok keumeujak ceumeucue, han geutuléh lé sabab buet brok. Nyan sidum adé Allah. Nyan keadilan Allah geukheun. Jadi geutanyoe sebagai manusia, ketika takalon manusia laén rencana ni meujak peugét barang kapeue, tameudoa. Ketika bak ujong buet ka co, baru takheun, "Astagfirullahalazim, ya Allah." Kan teutap tanyoe tameudoa keu Allah. Gét hana gét, teutap keu Allah. Karena tanyoe milék Allah. Nyoe payah robah mindset bansa Aceh uroe nyoe. Jadi bèk bang ka lawan ka teujing, takheun lom, leumah ka han, mama keupat. Na saboh keureupôh keuh? Nyan bahasa kon bahasa ureueng Aceh. Nyan bahasa gob ka itamong uroe nyoe bak ureueng Aceh. Harôh takhém. Ureueng Aceh jameun hana lagèe nyan. Beuneuteupeu cukup seutia ureueng Aceh nyan. Limong boh ciri-ciri bansa Aceh nyan. Phôn amanah, fatanah, sidik, tablig. Keudua, ureueng Aceh nyan beuhe bak geupeujak fisabilillah, jihad dan syahid geutem maté. Keulhèe, ureueng Aceh nyan, ha, disiplin. Kon lagèe malam, tiep malam uroe nyoe hana éh-éh ka bak TikTok teupeu. Nyoe hana disiplin lé kan. Salah-salah sakét, teuma angén, hana soe peuduli. Nyoe péng teutan, hana disiplin. Dalam siuroe simalam, geutanyoe na watèe 24 jeuem tabagi lhèe. 8 jeuem sosial, human being, tentang kemanusiaan, tamudép sosial tanyoe. Lhèe 8 jeuem keureuja, 8 jeuem teuk istirahat. Beuna watèe-watèe taistirahat nyan, kon keu 8 jeuem, 2 jeuem tameu'en-meu'en ngon aneuk miet keudroe teuh. 8 jeuem bunoe keunan keu aneuk, keu peurumoh teuh. Jadi tabagi. 24 bagi lhèe, 8. 8 jeuem keureuja, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem keu aneuk miet teuh, keu masyarakat. Ya, duek bak meunasah. Nyoe bak 24 jeuem rumoh, na di, peue, bersemadi kan. Tamong nyang guha mantong geubuet rumoh. Nyoe gampông lôn jameun, nyoe meukawen ureueng gampông laén, ureueng dalam gampông lôn. Meunyoe hana ijak u meulasah, meunyoe cok amoe mubèe lom ureueng turun. Nyoe jameun beuh, bèk na peugah. Jadi jameun nyoe cerita jameun. Nyoe bèk serius dah. Beutôi kan? Ramé amoe ya. Puih na ka teuntreun kah? Lheueh ka intu barô, bang, peue intu barô, trép malam ka kacuk nyan. Nyoe jak seumayang keunoe deh. Beutôi lagèe nyan, nah. Jadi, ureueng Aceh uroe nyoe hana disiplin lé. Nyang keupeue peue ureueng Aceh? Seutia. Keulimong peue ureueng Aceh? Meutanggong jaweueb. Kiban tanda-tanda keusetiaan ureueng Aceh walaupun ubeut. Contoh, ureueng Aceh geujak beulanja u Medan dari Banda Aceh, peue kheun dari Kutaraja geujak u Medan. Geu-eu awak Aceh, tangeng, geujak teumpat meusti. Nyoe contoh, sidum seutia ureueng Aceh. Walaupun ubeut seutia. Inoe hana lé nyang tanyong, ka ipeugadôh lé gob. Ka trok dominasi budaya ureueng luwa tu. Buam rubah tangen aneuk miet i sampéng geuh, maksud. Odu ma oi kheun, padahai gobnyan ka i kota Medan. Oh, mana awak geutanyoe, geubalek geuacok aneuk miet. Pakon nyak keuh, rubah ku miwa ngon kalon ikoh i batak jih tu. Oh, ka beudôh ju, ka beudôh. Nyan padahai meugeuturi that aneuk miet nyan, karena ikheun odu ma eu, bahasa Aceh. Uroe nyoe maka ka gadôh seutia bansa Aceh, watèe rubah hana ikheun odu ma eu. Kan? Aduh, Mak, sakit saya. Kajak peujiôh keudeh. Kajak lom, arti nyan keu awak tanyoe, sang awak Jawa. Padahai cit awak peudada. Tinggai Banda Aceh, rubah tangen. Geu-eu lé ureueng Trienggadeng meusti. Tho rubah tangen harôh tho, sang awak Jawa rubah. Padahai awak Jawa, cit awak Bandaraja rubah. Sabai meututoe bahasa gob. Nyan deungon bahasa gadôh keusetiaan bansa Aceh. Nyoe contoh paleng ubeut lôn peugah. Ka? Saboh treuk, di mak lôn almarhum geuh jameun. Geupeugöt kuah pliek. Man silingka nyan pajoh kuah pliek. I sampéng rumoh, kuah leumak. Meusawa. Ideh eungkôt teucroh. Mandum meubagi-bagi. Lôn tuwoe beurasa hana lé ata nyan. Nyan sidum pak ka rasa seutia bansa Aceh. Nyan meuseue demo meuseue, ipeugah demo nyan. Nyan ureuëng Banda Aceh nyan ka na bun boh kulah sapo. Ureuëng bèk deuk. Uroe nyoe meunyo hana péng lam kéh awak peugah demo nyan. Awak jak bak demo nyan, ikira nyoe ka deuk kèe, meupéng tan. Sabab hana lé seutia ureuëng Aceh. Ka ipeurusak lé gob, ipeurusak lé bansa blah di laôt. Bèk takheun trang that lah, treuk na nyang teupèh, ka that na nyang meukawen aneuk kamoe kan. Nyoe ka payah tapeuhalôh bacut lé nyoe. Sabab karena rahmat Allah, deungon tapeugah-peugah nyan ka sadar ureuëng Aceh, bèk that takarat, geuplueng lom. Nyoe ka sadar tanyoe pih mantong geuteunak teuh. Kan? Payah tajaga siat. Jadi poin jih, Teungku Hasyim, setiap aksi pasti na solusi. Setiap aksi pasti tergantung, apa, pasti akan memperkuat silaturahmi. Setiap aksi pasti na kesetiaan di sinan. Setiap aksi pasti na manfaat di sinan. Setiap aksi pasti na riza Allah. Arti jih peue? Na kesadaran bansa Aceh di sinan untuk diungkapkan hanya sebatas ipeugah meunoe, ipeugah beudôh nyan strategi. Kadang na tujuan nyang hana tateupeue, tapi geutanyoe bèk suuzon, bèk sok wasangka nyang keungkeut. Beugleh lah até geutanyoe sehingga tameudoa bak Allah, soe nyang peugöt keubaikan di Aceh nyan beugeutamong lam syeuruga. Walaupun gohlom habéh umu, beumudah raseuki tameulakèe doa. Meunan ilèe teuntang Teungku Hasyim. Nyoe peue langsong aju nyang geutanyong lé Teungku peue bunoe? Nyoe, langsong aju. Langsong aju. Langsong aju. Kadang Ayah Hasyim, kiban Ayah Hasyim? Ya, langsong aju. Ni. Jadi poin jih nyang droeneuh tanyong bunoe kiban lah? Tuwoe lôn, walaupun hana rekam. Nyoe peue kheun bunoe peue keuh aksi-aksi nyoe sebagai peutunyok bahwa ureuëng dalam mantong item untuk merdeka, untuk peulengkap keudéh bak PBB. Karena lagèe lôn peugah meunoe, sejarah-sejarah dum nyang ka diangkat-angkat nyan, sejarah Aceh nyan ka cukup leungkap nah. Sedangkan ureuëng Aceh nyang na di Aceh mantong-mantong Aceh nyoe gohlom na keupastian peue nyoe peue kon untuk merdeka nyan lagèe nyan, untuk geuseubeudôh ata nyan meukeue jih. Jih lagèe nyan. Göt. Nyoe kan bagian daripada tanyoe kan harôh tapike cit, soe nyang peugöt, kiban tujuan dipeugöt, soe nyang jak. Ha, jadi pakiban situasi kan payah kalon uroe nyoe. Jadi ketika uroe nyoe nyang hana taduga-duga mungkin ka jeuet keu sidroe peumimpin, biasa nyan. Ha? Hai lakèe meu'ah beurayeuk. Kadang-kadang nyang taharab nyan peumimpin, iganyan pih ka hana lé geutem dong ikeue miseue jih. Nyang hana taduga ka geudong ikeue. Maka peumimpin lahé nyan keutika ka geupeubuet. Keutika ka geupeudeuh, keutika ka geucok tanggong jaweueb. Ha. Jadi menyangkut deungon meuseu sabe tapeugah PBB, sabe tapeugah PBB. Idong karab hana setuju ata nyan, mungkin cara teumike lôn. Kareuna i PBB hana jak peutupat Aceh jih. PBB hana jak peutupat Papua, PBB hana jak peutupat Palestin. Bukti jih deuh takalon uroe nyoe Palestin. Ha? 149 boh nanggroe akui Palestina merdeka. Dan di PBB keudroe didukung ata nyan. Tapi kan hana jeuet peutupat awaknyan. Nyang jeuet peutupat Palestin, bansa Palestin nyan keudroe. Pakon sampai hana merdeka Palestin nyan? Karena mantong hana diakui lé awak Israel. Pakon merdeka Timor Leste, pakon merdeka Singapura? Karena rela geuh B.J. Habibie geupeuleueh nyan melalui cara nyang muslihat, hana malée, arti jih win-win solution ikheun, self determination, penentuan nasib sendiri. Padahai Habibie dak kacok pih kacok keudeh. Gara-gara nyan, nyan na lom lagée kejadian Lee Kuan Yew ngon Tun Abdul Rahman. Hana prang, hana sapeue, hana korban ureuëng di Singapura. Meuasai nanggroe pih tan nyang pulo Singapura, singa na singa inan. Pura nyan tempat ibadah awak-awak India, kuil. Empat. Jadi nyang sabe tapeugah PBB pun, neukira peue ban tapeugah barang kapeue. Nyang kali treun ureuëng 2.500, 2 juta singoh. Pakon hana ipeurupai PBB? Memang kan urusan PBB, urusan bansa Aceh. Pakon han geubu merdeka aju uroe nyan, 8 November 1999. Maka lôn peugah, bak sira rakan nyan na penyusupan. Tapi bèk lôn buka inoe. Sampai lôn mantong jernih that cara lôn teumiki. Han jeuet dah kon tapeugah macam-macam tu. Lagèe na jeuet tapeugah. Teuma na nyang jeuet tapeugah, na nyang han jeuet. Sabab nyan menyangkut Aib ureuëng. Aib ureuëng han geubuka lé Allah. Na droe ngon Allah. Deuh takalon uroe nyoe. Soe tokoh-tokoh referendum uroe nyoe peutrabui. Dan ho rot keureuja. Bak soe pajoh gaji. Keu soe tundok. Bèk lôn peugah kan? Ka dum BO sagai lôn cukée kan? Hana neuteurjeumah keudroe cuma penting. Kecuali hana neuikuti sejarah Aceh kan. 2,5 juta droe nyang di u merdeka ka bak tanggal nyan ka merdeka. Man pakon hana geukehendaki lé Allah? Karena nyang peujak nyan hana ikhlas jih. Mantong ya u referendum. Keupeue u referendum? Aceh ata geutanyoe nyang peutrang droe neupeue droe ka tajak peugah bak gob tajak Aceh u rumoh lôn kuat lakée bak ureuëng nyang kon ureuëng po rumoh. Khém tu ureuëng po rumoh. Oh, bangai goe jih. Ha? Ilôn lôn dawa ngon pencuri peukara rumoh. Kon lôn yue teubiet pencuri, lôn lakée hai rumoh nyoe ata lôn beuh. Tabagi dua beuh. Ikhém pencuri. Pakon lakée bak lôn kée kutamong-kutamong. Nyan ka lagée nyang keujadian referendum di Aceh. Pakon Sirarakan nyan, 8 November 1999. Peue kheun lé awak nyang kon po nanggroe. Tép bangai, dum nan ka treun mantong kée lakée bak lôn lom. Kée-kée hana kurang hak 20 wong dikeue. Nyan na teubuka pikeran ureuëng droeneuh. Peue pasai? Atra bansa Aceh, neupeue atra bansa Aceh, talakée referendum bak ureuëng nyang kon po. Pakon tapeugah ju, kami nyatakan hari ini Aceh merdeka dengan pemerintah temporary atau pemerintah sementara. Lagée peunyata lé Soekarno. 17 Agustus 1945 dipeunyata Indonesia merdeka melalui proklamasi, iji mantong idrop sampai trok 49. 5 thon kemudian baru ipeuleueh lé Belanda, oleh Belanda pih payah ipeuteubiet pernyataan ateueh nan RIS, Republik Indonesia Serikat, dengan penyerahan Konferensi Meja Bundar bak tanggal 27 Desember 1949 oleh Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir. Sementara situasi Soekarno ngon Hatta mantong ipeufan digol di Merauke mantong idrop kan lé Belanda. Pakai peuplueng keudeh. Karena wilayah mantong dikuasai peunoh lé Belanda, wilayah West Papua uroe nyoe. Pakon Soekarno geukheun Irian Jaya, neupeu? Ikut Republik Indonesia anti Netherlands. Irian Jaya, ikut Republik Indonesia anti Netherlands. Ladôm na ureuëng nyang neupeu peue Irian. Maka pakon geugantoe lé si Wahid. Presiden Wahid kan nyang gantoe menjadi West Papua. West Papua nan asli nyan West Papua. West nyan barat, Papua Barat artinya. Papua Timur nyan Papua Nugini dengan ibu kota Port Moresby. Ha, nampak? Banyak peugah nyan PBB, PBB nyang beurota, nyang urusan PBB ngon Aceh. Peue na buet laén kan? Alah, ladôm pike lé PBB. PBB pun kira keu kaplak cit mandum kan? Kan, karena tadeungoe kan harus na pengakuan hukum internasional saboh-saboh nanggroe. Kan meunan nyang tadeungoe, sehingga meuhajatlah kepada hukum internasional, karena hukum internasional kan hidup bak PBB, maka jih lôn tanyong meunan. Ha, saboh-saboh nanggroe kan harus na pengakuan hukum internasional, kan lagée nyan. Ijin na mekanisme jih, berarti droen hana deungoe TikTok bukon jejak digital lôn peugah haba. Penyelesaian Aceh luwa nanggroe, ureuëng Aceh na payah muprang. Na lhée boh instrumen politik, nan jih kolonialisasi sistem, nyan instrumen politik nyang na mantong teubuka lebar di PBB. Keudua, self determination, nyan keuh referendum. Ha, nyang keulhée goodwill international community, man lhée boh nyan na mekanisme jih. Kon demo, hana itamong dalam lhée boh instrumen politik nyan. Tho ja, tho peugah baroe. Ha? Meunyoe takheun masalah kolonialisasi sistem, mekanisme jih, Aceh nyoe harus diakui oleh saboh nanggroe, tajuk machtiging geukheun bahasa Belanda. Mandates bahasa Inggris. Kuasa bak jih dimé bak sidang umum PBB, diakui 76 boh nanggroe treuk ka jeuet tujoh. Baru jeuet dimé bak International Court Justice di Mahkamah Internasional di Den Haag. Den Haag nyan Mahkamah Internasional ICJ nyan ata United Nation, teuma pusat jih di Den Haag. Ha. Kam hao. Meuhoret peue PBB teuma. Oh, takheun na baroesa rapat indigenous people tentang bangsa-bangsa asli. Pane peurupa Aceh merdeka inan. Ilôn han lôn peungeut ureuëng Aceh, lagée na lôn peugah. Jadi han jeuet lé jak peugah propaganda ngon ureuëng Aceh. Nyoe PBB ka itreun u Aceh. Nyoe kapai prang Amerika ka jaga Aceh. Ah, maju. Ha, peugah-peugah wok ureueng seupôt. Hanjeuet lé uroe nyoe. Lagèe Trump na beukah aju. Meunyoe hana mampu, surot. Bèk lagèe bieng bak babah ubé. Teupeue sapeue tan, thok carông kadang. Maka meunyoe na lôn, soe nyang peugah nyan, keunoe nyang lôn meutanyong. Dasar peue ipeugah? Nyang keu lhèe peue meunan peugah nyang keu lhèe? Goodwill International Community, contoh meusu. Ibeudôh rakyat Aceh, ipeutreun demo 2,5 juta. Ibeudôh teuntra sipa-i timbak ureueng Aceh. Nyan ka itreun langsung PBB. Langsung nyan, nyan beutôi diselamatkan manusia dari terjadi genosida itu. Nyan salah saboh contoh. Le that contoh nyang hana peureulèe lôn buka inoe. Ya, ya, ya. Ha. Itu jipoh ureueng deungon hana seubab. Nyan jeuet. Seperti lagèe droeneuh ngon inong droeneuh Teungku, maksud contoh. Ha, leubeh contoh, nek Abu. Nyo, nyo. Meunyoe neutampa ureueng inong neuh, sigoe hana peukara. Tapi meunyoe ka neukoh takue polisi hana payah jak hôi, nyan kon delik aduan, payah jak cok droeneuh, karena ka neukoh takue ureueng inong. Tapi nyan cuti inong tiga, bu masalah, ka cuti aju. Tapi meunyoe ka neukoh takue, polisi wajéb tamong lam rumoh droeneuh. Walaupun hana soe hôi. Nyan kon delik aduan nyan. Ka teupat, ka teupat, terima kasih. Jadi ureueng nyoe bèk pung-pung lé ureueng Aceh. Oh, meunoe pemerintah nyoe, pemerintah jih lé peue-peue ka ingat ureueng. Ijak sikula dan beuet dan pruet haba ubé raya nyang deungoe pih patéh ngon meutalok. Maka lôn, jih hana kalah lôn lagèe. Lôn jak luruskan aturan-aturan sehingga ureueng Aceh nyoe bèk sampai ipeugah woe ateueh rueng tapi sibak rukok treuk, bak rukok treuk, peue rukok, rukok beutho. Lé peungon ureueng Aceh na kai peungon ngon MoU lom. Ka meuramah tumpôk. Ka lagak. Meunan jeuet. Jeuet na ureueng laén, cuba haba ureueng laén lé mungkin. Limong geunaséh Teungku. Assalamualaikum. Göt nyan ban. Soe nyang na keuneuk peugah haba, peugah haba laju kah. Nyan Teungku Agam pih mangat geujieb kupi-kupi ilèe geuistirahat. Nyan ban. Nyan kah. Silakan. Nyan.